Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uroe nyoe meurumpok keulayi ngon channel Horo TV, tanyoe akan tabahas teuntang masalah basa Aceh ngon Ayah Panton. Assalamualaikum, ya. Waalaikumsalam warahmatullah. Jeuet neuceurita bacut kiban ide lahirnya atau munculnya majalah Neurok Aceh nyoe? Dari watée nyan, mungkin juga sampai trok uroe nyoe, nyoe teuka basa Aceh nyoe hana moh-moh lé. Ka asai mantong. Ka meusise hana meututoe ban pih. Meunyoe nyoe, tabi, teuntée ukeue hana peue taharab. Basa Aceh nyoe mantong geumeututoe lé ureuëng Aceh. Meujinoe mantong na aneuk-aneuk miet nyang jinoe watée meututoe basa Aceh, iji sang-sang ka malée. Ha, hai jeuet lé meututoe sang-sang kolot that. Jadi meunyoe ata nyoe nyang tabi, ata nyoe nyang teujadi, teuntée bak saboh masa eunteuk basa Aceh nyoe akan gadôh ateueh bumoe. Ya. Kira-kira konten jih atau asoe jih seputaran peue, ya? Majalah nyoe macam-macam di dalam. Karena geutanyoe tabercerita terhadap khasanah budaya Aceh. Jadi hinan mungkin na cara meurunoe basa Aceh, na cit cara meurunoe bah-bah beuet, bah-bah agama, lagée lam Quran lam basa Aceh, Akhbarul Karim lam basa Aceh, bahasa Jawoe Aceh, meunan cit bunoe keu pakiban ceudah daripada pemandangan pakiban gét laôt di Aceh, pakiban gét gunong di Aceh, bak teumpat ureuëng meudiwana nyan, nyoe pih tapeugah. Óh lheueh nyan na cit peugah keu ureuëng baka-baka atau tokoh-tokoh Aceh, tapeugah cit keu ureuëng-ureuëng inong Aceh nyang baka-baka, nyang tangkoh-tangkoh, tapeugah cit inan keu buet jaroe, tapeugah cit inan keu keurajeuen-keurajeuen tuha, meunan cit keu pakiban makmu ureuëng watée yoh keurajeuen Aceh Darussalam. Ya, yang menjadi sasaran dan tujuan atau harapan droeneuh kepada masyarakat luas, kepada pemerintah atau kepada pihak-pihak tentang na majalah lam basa Aceh nyoe. Nyoe nyang keuphon nampak jih. Harapan tanyoe, mandum geutanyoe Aceh, dak jeuet beutadukong tanyoe, bék tapeugah mantong. Lam MoU meutuléh, dalam keistimewaan Aceh nyoe na, teutapi nyoe lam tulésan sagai hana soe peureumeun. Nyang padahai, uroe nyoe, satu-satu jih majalah atau media ngon bahasa Aceh nyang seucara total bahasa Aceh nyoe nakeuh majalah Neurok nyoe. Dan tacetak ngon edisi leuek, tacetak mandum halaman jih meuwarna. Keupeue ngat galak ureuëng, ngat cidah, até geumat ngat bék meugampông geuthat. Jadi beuna lahé bacut bak tamat majalah hana lagée tamat hikayat lé. Jadi dubnan tanyoe ka tatem peulaku, dubnan tanyoe ka tatem peureumeun. Trok an uroe nyoe, trok an jinoe, nyoe ka cetakan nyang keulhée, nyoe gohlom geupeureumeun lé peumeurintah seucara ban buet atau seucara serius. Jadi ureuëng nyan ka geupeugah sagai bunoe. Eunteuk óh watée ka talakée uma nyoe hana meunyoe jinoe. Nah, seudangkan untuk pulaén gobnyan bunoe nyang hana-hana that peunteng na. Padahai nyoe bunoe meunyangkot bahasa. Bahasa nyoe adalah identitas bangsa lah. Atawa nyang ka sering-sering tadeungoe adalah bahasa menunjukkan bangsa. Atawa ngon bahasa Aceh bunoe, bak narit taturi biek. Nyoe berarti saboh-saboh jih definisi nyang peureulée tapeuteun, nakeuh bunoe pakiban ceudah bahasa, kiban tapeulara bahasa teuh, sehingga bahasa geutanyoe nyoe han maté. Karena bahasa nyoe barô udeb meunyoe le ureuëng meututoe. Meunyoe ureuëng meututoe nyan hana le lé, ureuëng meututoe nyang na jinoe habéh maté teuk, nyan hana peue taharab bahwasanya bahasa Aceh nyoe bunoe, narit Aceh nyoe, nyoe mantong na turông bumoe, hana akan na lé. Jeuet nyan maksud tentang bahasa-bahasa yang memang ka apa, ka gadoh dari penutur. Hai le, miseue jih bahasa Aceh pakriban kedudukan jih? Miseue jih teukeusak bunoe kan ka hana jareueng tadeungoe. Miseue cangklak jareueng tadeungoe. Miseue meubudoe jareueng tadeungoe. Jadi, nyoe tutoe-tutoe nyoe menjadi tutoe-tutoe nyang ka asing bak para milenial uroe nyoe. Malah uroe nyoe meututoe kengkeung meunan laju. Ituléh droeneuh, ituléh droen. Ha, jadi, kaedah cara tuléh nyoe hana lagée, pokoknya kaedah bahasa Aceh. Jadi, sedangkan bahasa Aceh nyoe, nyoe meupakai diakritik, arti na tanda cangkonek. Nyang keujeuet na cit jinoe ureuëng asai ka tapeugah tanyoe nyoe dawa. Uban tapeugah tanyoe hana saban ngon Meulayu. Nyan geukab igoe neuneuk mata geuteusut geudawa geutanyoe. Padahai bunoe ka jeulaih bahwasanya bahasa menunjukkan bangsa. Taneu bangsa nyan saban peue hana, taeu rot bahasa. Jadi hana peue eu rot laén. Oleh nyang ketika bahasa hana saban, cara teumuléh hana saban, kiban cara trok gobnyan ka geuneuk peusaban. Oh, nyan nyang peugah akademisi, nyang peugah ada profesor pih seudeh nyang geupeugah. Karena pakon? Meunyoe nyang geuneuk peugah deungon geucawik-cawik hal laén, geupeugadôh lé kata nyoe donya. Karena bunoe bahasa menunjukkan bangsa, nyoe adalah definisi dunia. Kon ata tapeugah lé geutanyoe baroe. Jadi, meunyoe gobnyan geuneuk cawik-cawik ngon peue laén, atau na ureuëng Aceh nyang peureulée beujibi geular Tun di Malaysia, peureulée jibi peue kheun gobnyan bunoe Datuk, gobnyan cit keuneuk mita ata nyan sagai. Oleh ruhem geutanyoe ubé dana gara-gara gobnyan mita Datuk. Oleh nyan ipeungeut lom, ipeungeut lé Malaysia, ipeungeut lé Malaya nyan. Ipeugah bahwasanya Melayu Raya nyan ata jih. Uroe nyoe ka ineuk jak peulop-peulop geutanyoe keunan. Ketika di Nusantara ngon awak laén jih meunan, jeuet silakan, tapi ngon kamoe na dali kamoe. Untuk kamoe saboh bangsa nyoe bangsa Aceh, na dali kamoe hana saboh ngon kah. Oh, nyang di awak Kuala Simpang na lagée ka keucok Kuala Simpang keu kah. Tapi di ureuëng laén ka hana meunan. Oleh nyan bunoe miseue deungon peue-peue peugah deungon Jambi, deungon Riau, ngon peue-peue jih bunoe nyang saboh cok kah. Tapi kamoe jih dali bunoe. Nyang hanjeuet taiseuk. Nah, jadi nyoe pikiran-pikiran nyoe pih peureulée tapeubeudôh bak para intelektual, para akademisi, para cerdik pandai di Aceh, supaya gobnyan pih muphom biasa ka geurôn mantong. Nyoe akan mengakibatkan aneuk cucoe singoh. Dan uroe nyoe persoalan nyang nyoe-nyoe kon nyoe, nyoe kon buet ureuëng bangai, kon buet ureuëng carông cit mandum. Tapi dum na mupaloe geutanyoe ngon ureuëng carông nyan. Miseue keuneuk peugah uroe nyoe, nyoe nyang ka keujadian Aceh termiskin segala macam, nyoe kan ata gobnyan nyoe. Pane mungken ureuëng gampông nyang peugah tanyoe, ureuëng bangai peugah tanyoe. Nyoe kan buet gobnyan mandum. Cuma uroe nyoe ka geupeumeukleh droe. Ka sinoe santah hana droe gobnyan. Yo watée nyan cit gobnyan ikeue. Ka, bunoe takeumbali bacut masalah bahwa bahasa nyoe akan gadoh, meunyoe hana lé peunutur atau hana lé ureuëng mampu meunuléh lam bahasa Aceh. Mungkin ayah cerita bacut padub-padub bahasa nyang ka gadoh dan pakriban status bahasa Aceh nyoe. Nyoe bahasa Aceh atau bahasa di Aceh? Bahasa di Aceh. Meunyoe bahasa di Aceh nyoe na lhée blaih. Ya. Kemudian di dalam kerajaan baroe jih, bahasa Aceh nyoe termasuk adalah bahasa resmi kerajaan. Ya. Jadi di Aceh baroe jih, bahasa ilmu pengetahuan adalah bahasa Arab, bahasa birokrasi atau bahasa pemerintah nyoe adalah bahasa Arab, Jawa. Oleh bahasa siuroe-uroe, bahasa pengantar adalah bahasa Aceh. Sedangkan bahasa Haloban, bahasa aneuk jamé, bahasa Kluet, bahasa Pakpak dan macam-macam nyang bunoe, bahasa Gayo, bahasa Pulang, nyan adalah bahasa anak suku. Karena watée nyan tanyoe keu bangsa. Ha, jadi arti jih, ata nyoe mandum peureulée tapeulara. Ya. Mungkin di masing-masing etnik, di masing-masing kabupaten nyang na etnik nyan, jeuet mantong di ureuëng nyang geupeugah kamus droe geupeugah buku-buku ngat jih meurunoe nak bék gadôh lé bahasa nyan. Lom ngat meutamah peunutur jih. Karena definisi bunoe untuk jeuet keu saboh bahasa pengantar, nyoe na kheueh bahasa nyang paleng le peunutur jih. Uroe nyoe pakon geungui bahasa Aceh keu bahasa pengantar, ternyata bahasa Aceh peunutur jih leubeh 3 juta. Iyup nyan barô bahasa Gayo. Tapi kon meulé-lé ureuëng, karena meunyoe meulé-lé ureuëng uroe nyoe, Gayo ngon Jawa le Jawa ka. Jadi ketika le Jawa pih hana peureulée tangui bahasa Jawa. Di Pakistan, Ayah, na saboh bahasa tinggai lhée droe teuk peunutur. Nyoe peue, meunyoe meuseujih keupedulian geutanyoe terhadap bahasa Aceh nyoe kureueng, peue bisa keujadian di bahasa Aceh nyoe akan gadôh? Nasib jih akan lagée nyan. Ya. Karena bunoe, ketika ureuëng meututoe nyoe bunoe ka abéh maté, atau ureuëng meututoe nyoe ka abéh tuha, dan aneuëk-aneuëk cucoe gobnyan han item meututoe lé, nyoe peue kiban teuharab bahasa nyan akan seulamat. Ya. Walaupun nyan bahasa mai, bahasa ibunya misalnya. Tapi nyan juga tidak akan terselamatkan. Makanya uroe nyoe tanyoe harus tapeukaim, harus tapeubiasa. Ureuëng-ureuëng Aceh geumeututoe bahasa Aceh deungon miseujih salah saboh jih majalah. Ka geubaca bunoe, ka geubaca teuntée kan bahasa Aceh, teuntée ka geumeututoe bahasa Aceh. Ha, jadi, tanyoe bunoe deungon tujuan nyang paleng rayeuk nakeuh adalah taneuk peuseulamat bahasa Aceh. Gét, terima kasih Ayah. Sabah dan tabek kamoe paleng rayeuk ateueh droeneuh nyang ka hadir lam studio nyoe. Nyoe geumantong duek peugah haba di Hero TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.